peringatan sekali lagi. Janganlah kasih bunyi. Assalamualaikum dan selamat pagi kepada pelajar-pelajar SMK Penapin yang akan kembali ke sekolah. Saya akan menunjukkan cara untuk masuk sekolah dengan betul. Tambah-tambah lagi kita sekarang perlu ikuti SOP dan sebab ada COVID-19. Dan kita perlu sentiasa pakai masker. Mari ikut saya masuk ke dalam. Kepada pelajar yang jalan kaki, kamu patut ikut jalan sini. Dan pelajar yang membawa kendaraan seperti motor, kamu boleh parking di sana di luar sini. Ya, untuk yang jalan kaki saya akan tunjukkan di mana laluan kamu. Mari ikut saya. Jadi ini adalah tempat stasiun pertama kamu. Kalau kamu mau sampai di sekolah, kamu perlu masuk sini. Dan ini adalah laluan kamu. Bagi yang call petang sedangkan pen sendiri, ambil pen kamu dan tulis nama. Tidak cek suhu kan? Yang tadi, mari kita ulang balik. Jadi pelajar akan datang di sini. Pelajar akan mula-mula cek suhu. Bila dapat suhu sejak, kamu akan jalan di sini. Dan contohlah kelas kamu di 5 Yale atau 5 Cambridge. Jadi kamu akan ikut laluan sini. Ini paling penting nih. Kalau kamu sampai sini, ambil pen sendiri ataupun ada pen yang disediakan. Kamu hanya ambil dan tulis nama. Tulis nama, tulis suhu yang kamu sudah ambil tadi. Itu saja. Lepas sudah kamu tulis tuh nama dan tanda tangan dan suhu, kamu perlu jalan ikut laluan sini. Kalau kamu datang sekolah, paling digalakkan ialah kamu perlu cuci tangan sebelum masuk sekolah, yaitu disediakan sinki 4 ini. Tiada alasan tidak cukup sinki ya. Sini ikut saya. Paling simpel, cara cuci tangan yang paling benar. Buka pipe. Cuci. Ambil sabun. Buat gini-gini sedikit, biar air loh. Ini tangan gini. Sedikit. Jangan lama-lama. Saya tahu kamu tunggu kawan. Paling simpel ialah masa kamu jalan menuju ke kelas, jaga jarak kamu dan pastikan ada salam-salam kambai-kambai di awal pagi. Tingkatan 4 dan 5 saja hanya guna laluan itu, terus ke kelas. Untuk tingkatan 1, 2, 3, kamu dari sana tidak perlu, kamu akan cek suhu di sana tahu. Jadi kamu perlu jalan ikut laluan sini. Sekarang ini kita sudah sampai di sini. Ini adalah tingkatan 1 dan 2 punya lintasan. Kamu akan cek suhu di sana tuh. Dan tingkatan 3 kamu akan lalui di Siring Dewan sebelah kiri. Dan yang tingkatan 4, 5 kamu hanya terus ikut laluan yang sudah disediakan dan terus ke kelas kamu. Itu saja. Pas sudah sampai, ini yang saya maksudkan adalah laluan tingkatan 3. Oke, Siring Dewan sebelah kiri. Jadi ini adalah 3 Harvard, 3 Stanford dan 3 Yale dan sebagainya. Ini adalah laluan untuk tingkatan 1 dan 2 saja. Mari kita ikut sini. Paling senang ini untuk tingkatan 1 yang baru masuk sekolah. Ini adalah laluan kamu. Kamu dari sana tadi, kamu terus masuk sini dan sini adalah tempat kamu tulis nama, tanda tangan dan macam biasa tulis tangan, tulis nama, suhu dan tanda tangan. Jangan kau di kelas sahabat, tapi kau di kelas Oxford. Itu namanya menipu itu. Bila baca lagi ini, jangan berhenti membaca karena kadang-kadang kita manusia itu pandai itu lupa. Sekarang tingkatan 1 akan cuci tangan dan terus tingkatan 1 akan lalu ikut sini masuk ke kelas masing-masing. Untuk yang tingkatan 2, kamu tingkatan 2 tahu sudah nih, jadi tidak perlu diajar banyak lagi. Macam biasa kamu pergi kelas masing-masing kamu. Jadi sekarang ini guys, sekarang nih adalah masa untuk kita pergi kelas. Mari ikut saya. Pengetahuan satu lagi, contohlah kalau kita punya cuaca tidak menentu, kita tidak boleh tahu sebab itu Tuhan punya kerja. Jadi untuk kalau contohnya hujan, ibu bapak tidak perlu turunkan anak di depan sana. Ibu bapak hanya perlu mengantar anak-anak mereka di sini. Di sini adalah laluan untuk tingkatan 1, 2 dan 3 saja. Dan untuk tingkatan 4 dan 5, kalau sekiranya hujan, ibu bapak hanya perlu menurunkan dorang di sini saja. Di sini akan disediakan tempat pengecek suhu dan tulis nama kehadiran. Peringatan kepada semua, untuk yang kelas D di atas yang bertingkat, kamu tidak dibenarkan untuk pegang sama sekali benda ini. Karena ini adalah sentuhan dan akan sentuhan oleh pelajar lain. Ini akan menyebabkan jangkitan paling efektif. Dan di tangga pun jangan kau main-main. Banyak jangan main. Jadi ini biasalah. Sentuh. Sekarang ini saya akan tunjukkan cara untuk masuk kelas dengan betul. Pertama, jangan sentuhlah. Kamu harus cek nama kamu di sini dan jantina. Kedua, kalau kamu sudah cek nama kamu ada, cek di mana kedudukan kamu. Oke, contohlah saya sini, Muhammad Syaril beda tentunya. Jadi kalau terus kamu tengok sini ada tanda masuk.
Sini ada anak panah. Sini ada meja sanitasi, di mana di sini Mas Hari persekolahan akan disediakan hand sanitizer. Kamu akan di sini kira 1, 2, 3. Oh, sana meja. Jangan lagi kamu mau pergi sini. Itu jangan, tidak boleh awal pagi. Kau masuk sini, ambil bangku dan duduk. Kalau kita belajar ini, kita tidak semestinya fokus 100%. Ada yang mengantuk dan ada yang lenguh badan dia. Saya tahu perasaan student. Dan untuk itu, kamu tidak dibenarkan untuk pergi ke tempat kawan, mau jalan-jalan kah? Kamu hanya perlu berdiri dan melakukan goyangan. Baliklah, belajar balik. Kasih bangga ya bapak-bapak. Oke, untuk yang pelajar mau pergi ke tandas, kamu tidak boleh keluar macam itu ataupun minta benar kalau keluar macam itu saja. Kamu perlukan pas. Pas itu ada 2, satu untuk laki dan satu untuk perempuan. Jadi pas itu kita akan ambil di pejabat keamanan. Kalau kamu tiba waktu rehat, pelajar-pelajar tidak dibenarkan makan sama kawan seperti ini. Makan segini, makan begini kah. Kamu hanya bawa makanan dari kantin, duduk di meja Anda sampai itu dan makan sendiri. Jangan pergi menginas kawan punya makanan. Lama juga nih. Siapa dia berhenti? Itu adalah contoh loceng yang akan dibunyikan sekiranya waktu rehat ataupun masa pulang. Kalau ikut nih kelas ini, ya ini untuk pengetahuan kamu, ini merupakan kelas yang paling cantik di sini. Hiasan dia dan saya paling suka ini lantai dia. Ya, Anda yang menonton ini sila berikan tepuk tangan untuk kelas ini. Macam yang saya cakap tadi, pelajar yang mau pergi tandas mesti ada pas. Jadi pas itu kamu akan letak di sini dan akan masuk pergi tandas. Ini adalah laluan pergi kantin. Mantap kan? Menggunakan macam jalan raya juga. Jadi macam biasa, kalau kamu mau pergi depan, kamu ikut kiri. Dan kalau kamu pergi depan juga, kamu ikut kiri. Mari kita pergi kantin. Ini adalah cara untuk masuk kantin dengan betul. Tali yang diikat nih, ada fungsi dia. Ini akan menunjukkan lorong kita. Untuk kelas PPKI, laluan kamu di sini untuk membeli. Dan untuk tingkatan 1, kamu punya laluan di sini. Dan untuk tingkatan 2 dan 3, laluan kamu di sini. Laluan tingkatan 4 dan 5, laluan kamu di sini. Jangan kamu bisa walaupun kamu tingkat tua sudah kamu di sini. Oke? Kamu jalan untuk membeli, jaga SOP dan jaga jarak. Paling senang, kami sudah sediakan stiker sini. Kamu hanya ikut stiker sini, jadi orang pertama sini, orang kedua sini. Dan yang paling penting guys, jangan ada yang gatal kaki, masih begini yang nampak sumendak, gini kah terus tercabut nih. Awas, oke. Ini adalah box yang ajaib dan kamu harus pergi dia di waktu pagi. Di sini ya, kamu nampak sudah ini ada daripada tingkat 1 hingga tingkat 5. Jadi kamu hanya pilih kelas kamu dan kamu hanya ambil benda ini saja. Pertama, buku kawalan kelas. Kedua adalah pas ini. Oke guys, ini adalah kalau kamu nampak sini ada 2 kursi. X tidak boleh duduk macam biasa, tapi kamu tahu apa tujuan dia? Ini adalah dikhaskan untuk ibu bapak yang ada urusan dengan sekolah, sementara menunggu orang berduduk di sini. Macam di hospital kan? Ini adalah koperasi SMK Penapin, dimana kalau kamu kekurangan pensil, buku, duit janganlah. Apakah kamu boleh membeli di koperasi? Untuk pengetahuan kamu, di koperasi kita hanya ada 2 laluan saja. Pertama dari kiri dan dari kanan. Ikut jarak dan di sini. Anti saya mau beli kerupuk, bukan ambil tuh anti, ambil kerupuk, bayar, terus kamu masuk ke jalan sini. Satu pintu untuk surau lelaki, di sana adalah surau perempuan. Bukan kalau boleh, mesti yang muslim tuh bawa sejadah, bawa selipar sendiri, bawa songkok untuk kamu sembahyang. Tidak digalakkan untuk pinjam surau punya sejadah. Tidak boleh itu. Dan yang paling penting, bila kamu sudah habis sembahyang, jangan sesekali, walaupun kamu mau minta maaf sama dia, jangan salam. Tidak boleh bersalaman. Lepas habis sembahyang saja, terus pelan-pelan keluar. Tidak boleh serentak, satu-satu keluar. Itu saja. Sekarang ini adalah masa untuk saya tunjuk kamu macam mana cara pulang yang betul. Untuk yang di bangunan atas sana, apabila tiba saja bunyi loceng masa pulang,
kelas yang paling dekat dengan tangga, contohnya kelas itu, dia yang akan keluar dulu mengikut tangga untuk turun ke bawah. Ini adalah laluan paling penting untuk pelajar apabila dia mau pulang. Ini ada disediakan 2 laluan saja. Satu di sini, nampak tuh garisan dia. Ini untuk yang ada van di depan sana. Dan ini adalah laluan untuk yang menunggu bus ataupun ada kendaraan seperti motor. Ini adalah laluan paling cantik di SMK Penapin. Mari saya tunjuk kamu apa fungsi dia. Ini adalah laluan untuk yang menunggu bus. Kamu akan lalu sini dan akan ada tempat duduk di sana, kamu boleh sementara menunggu. Pastikan duduk jaga jarak, bukan mau berdating dan duduk berduaan. Ini adalah laluan untuk yang pejalan kaki. Kamu laluan sini sampai ujung sana juga. Dan yang satu lagi yang ikut van. Oke? Yang van kamu ataupun ibu bapak dia menunggu di sana, kamu ikut saja jalan pergi sana. Bila waktu pulang sudah lepas, kamu tunggu bus ataupun kendaraan kamu. Ini adalah laluan untuk yang pejalan kaki. Terus pergi rumah, kawasan untuk yang ada kendaraan sendiri, dan di ujung sana untuk kawasan yang menunggu trip van. Kan ada trip 1, trip 2. Oke. Peringatan sekali lagi, janganlah kasih bunyi. Peringatan paling akhir kepada pelajar-pelajar, untuk pelajar yang bergejala seperti demam. Apa itu? Oh. Sambut dulu bagaimana. Peringatan terakhir kepada pelajar-pelajar sekolah, kalau kamu masuk sekolah, pastikan kamu memakai pelitup muka dan sentiasa mencuci tangan. Paling penting kalau di kelas ataupun di luar kelas, jaga penjarakan sosial ataupun penjarakan fisikal. Terusnya kepada yang bergejala batuk-batuk, demam dan bersin, tidak payah datang sekolah, kamu hanya duduk di rumah sebab itu akan berisiko lagi kan pelajar di sini. Kepada ibu bapak, sekiranya kamu ada urusan di sekolah, saya lagi galakan kamu untuk tidak memilih waktu puncak, yaitu bermaksud yang sih banyak pelajar di sekolah ini, di situ kamu mau berurusan, saya lagi galakan kamu pilih waktu PDP, tidak dijalankan. Itu saja daripada saya. Yang paling penting apa gitu Angkol? Lindungi diri, lindungi semua. Oh iya, mantap.